Ydych chi'n awyddus i lenwi'r border gyda planhigion newydd, neu rannu planhigion gyda ffrindiau? Wel, mae tymor yr Hydref yn adeg berffaith i greu toriadau planhigion. Mae hwn yn ffordd wych o arbed arian wrth greu planhigion yn rhad ac yn ddim. Un planhigyn wedi dwlu arni, a gweud y gwir, fi wedi harto'n lan â hi ydy'r salvia conpertiflora sy'n tyfu fan hyn. Fi wrth y modd gyda'r stems coch a'r blodau cochion sydd fel tân a hefyd y dail addurniadol. Nawr mae salvia, wel, maen nhw'n hanner wedyn neu half-hadu. Hynny yw, os yw'r geia'n oerach o lawer, maen nhw'n gallu dioddau a mae'n gallu bod yn amen gath wen arnyn nhw. Felly un ffordd arbennig o dda o'i cadw nhw'n ddiogel ydy mynd ati i greu toriadau. Yn gyntaf, torrwch unrhyw dyfiant ochr nad ydyn nhw'n dwy'n blodau, fel y rai yma, yn ddelfrydol o leia 5 cm o hyd. Cofiwch dorri digon ohonynt. Mae posibilrwydd a fydd pob un yn citio ac yn goroesi wrth gwrs. Y cam cynta ydy tynnu pob un ddeilen oddi ar y planhigyn heblaw am y 2 ddeilen ar y brig. Y reswm ni'n gwneud hyn ydy i atal y planhigyn rhag dioddau gan nad oes gwreiddiau i ddarparu digon o ddŵr eto. Wrth wneud hyn, ni'n cyfyngu ar faint o ddŵr fydd yn cael ei golli drwy dydarthiad neu transpiration. Yn gyntaf, mae angen i lenwi pot llawn compost i fawn sy'n cynnwys greian, achos mae hwn yn helpu gyda'r dreiniad. Wedyn, joch da o ddŵr, ac yna, ni'n mynd i osod y coesyn i mewn. Ac yn gyntaf, mae angen i sgathru y stem fel hyn, gyda'r gicheth yma, jyst i annog y gwreiddiau i ddatblygu'n gynt, ac yna, gosod e yn y pwdwr gwreiddio fel hyn, jyst i wecha'r cyfle bydd e yn citio. Ac wedyn, gwthio fe mewn wrth ymyl y potyn wrth yr ochr, achos bod hwn yn gynesach o lawer ac yn rhoi'r cyfle gorau i'r gwreiddiau ddatblygu, a gobeithio bydd planhigion newydd sbon dan i wap. Odi, mae'r tŷ gwydyr dan i sang unwaith eto, llawn toriadau o bob math o blanhigion a pheth chysiau yn barod i lenwi'r bylchau yn yr ardd lysiau. A sôn am yr ardd lysiau, mae nawr yn adeg berffaith i blannu garcheg a setiau winwns Hydref. Rwy'n dwlu ar archeg, ond yn anffodus ges i gnwd gwael iawn eleni, felly wy'n benderfynol sicrhau gael gnwd gwech flwyddyn nesaf. A'r math wy'n mynd i blannu heddi ydy'r Solent White yma, tyfu'n arbennig o dda yng Nghymru. Ond mae cnwd blwyddyn nesaf yn dechrau heddi, nawr, dim ware. Yn gynta, dwi am agor rhychau gyda'r prifiwr tato rhyw 5 cm o ddyfnder. Yna, dwi am blannu'r gewyn gyda'r pig yn gwynebu lan a'r darn fflat yn gwynebu lawr. Byddai'n gadael bwlch rhyw 10 cm rhwng pob un ac yn gorchuddio'r cyfan, a gobeithio wedyn, erbyn mis Mehefin flwyddyn nesaf, gaf i lond y lle o archeg blasus. A'r jobyn ola, wrth gwrs, yw plannu setiau winwns Hydref. Ac un tip pwysig i chi, dwi'n plannu nhw mewn modiwlau fel hyn ac yn tyfu nhw ymlaen yn ystod y gia dan do mewn ran gysgodol, jyst i osgoi unrhyw chygod chwglyd a hefyd yr adar. Ac wedyn, byddwn nhw'n barod i blannu ym mis Mawrth flwyddyn nesaf ac yn dod â'r cnydau mwyaf ni erbyn hirddi'r haf.